Welcome to today Fresh Manna. Let go of the ashes. Isaiah 61:3. E say, instead of sadness, e go give joy and happiness to those wey dey mourn for Zion. Instead of sorrow, e go put praise song for their mouth. Dem go be like tree wey God plant by himself. All of them go do wetin dey right, and dem go praise God for wetin he don do. Life dey sometimes give us ashes, things wey remain after better dreams don burn finish, relationship wey scatter, season wey end with pain, and moment wey hope just turn to smoke. Ashes na sign of loss, disappointment, grief, and experiences wey no go the way wey we plan am. But for Isaiah 61:3, God give one powerful promise, divine exchange. God no dey ask make we pretend say the ashes no dey. E dey ask make we let am go so that im go fit replace am with something wey dey better. To let go of ashes na one of the hardest spiritual steps because ashes dey familiar. Even though dem dey painful, sometimes e dey easier to hold on to than the uncertain way wey dey inside things and healing. Some people dey hold past hurt because e don shape their identity for long. Others dey hold regret because dem feel say na the ashes na im dem deserve. Some dey revisit old wounds, replay failure, or dey nurture bitterness. But God no fit put beauty inside hand wey still hold ashes. This exchange need release, trust, and surrender. For Bible, God dey always tell im people make dem let go of wetin don break dem so that he fit restore dem to wetin dey beautiful. For Genesis 19, Lot wife look back for the ashes of Sodom. She no fit release wetin God don end. That single look cost her her future. But Ruth let go of the ashes of widowhood, loss, and disappointment and displacement. She follow God direction, and her story come change from ashes to beauty as she enter the lineage of Christ. Joseph let go of the ashes of betrayal, slavery, and imprisonment. Instead make he hold bitterness, he embrace God's purpose. Talk for Genesis 50:20 say, "You mean evil against me, but God mean am for good." As he release the ashes, door open for restoration, reconciliation, and promotion. To let go of ashes no mean say you dey deny the pain. E mean say you no go allow the pain define you. E mean say you dey believe say God promise big pass your past. Isaiah 43:18 to 19 talk am again. It's make you no dwell on the past. Ashes dey keep us for yesterday. Beauty dey invite us enter wetin God dey do now. Mourning dey tie us to yesterday. Joy dey carry us enter tomorrow. Heaviness dey hold person down. Praise dey lift person enter freedom. Sometimes the ashes no be tragedy but disappointment. Dream wey no happen, prayer wey look like say e no get answer, season wey end suddenly. The disciples face this after Jesus die. Their hope burn to ashes, but Jesus rise, show say ashes no dey end any story wey God dey inside. Resurrection na God declaration say beauty go always get the final word. To let go of ashes, you need faith for God's character. E no dey ask you to release something without giving you something better. E be the God wey dey restore the years wey locust don chop, as Joel 2:25 put am. E dey make all things new, as Revelation 21:5 say. E dey turn mourning to dancing, as Psalm 30:11 say. E dey bind broken heart and dey free captive, as Isaiah 61:1 say. When e say make you let go, na because beauty, joy, and praise dey im hand wey dey wait for you. Ashes fit also be identity, labels wey you don carry, mistakes wey you don make, or lies wey you don believe. But God no dey define us by ashes. Na grace im take dey use dey define us. The prodigal son come back with ashes of rebellion and failure, but the father give am robe, ring, and sandals, sign of restored identity. God dey do the same for us. He dey replace ashes with beauty, shame with honor, heaviness with praise, and brokenness with wholeness. Letting go no be one-time thing o, na daily posture. Every morning, God dey invite us make we release yesterday ashes and collect today beauty. Every surrender moment na chance for transformation. The ashes wey you carry fit heavy o, but God promise strong pass am. E no dey ask you to fix the ashes, e dey ask you to release am. Beauty dey wait, joy dey wait, praise dey wait, healing dey wait. Your future dey wait, and God himself dey wait for you to do the divine exchange. Abi wetin you think? Make you think about am, make you exchange am with am. Reflection question: which ashes, past hurt, regret, disappointment, or identity I still dey hold on to? How these ashes don affect my ability to receive the new things wey God dey do? Wetin I fit do today to intentionally release the ashes and embrace God beauty? Make your prayer come be, Papa God, I come before you with the ashes of my past, my pain, disappointment, and regret. I choose to release them into your hand. Give me beauty for ashes, joy for mourning, and praise for heaviness. Heal my heart, restore my hope, and renew my strength. Help me to waka for the freedom and the wholeness wey you don promise me. Fill me with your beauty and glory in Jesus' name. Amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and change lives. You fit support us by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel dem for Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. For Linktree, na God's Camp. Or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God kingdom. We truly appreciate you, una generosity and una support. Una do.